السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kè Mas Sufyan panèka. Ajunan ma' salalu ngadâ' mon kaonjhângan panèka. Ma' ta' pernah tellat. Ajunan ma' pas cè' ghâtèna mon kaonjhângan panèka, ma' ta' pernah tellat. Dhâbuna Kè Sufyan, "Bâh, engko' bânnè èonjhâng orèng, ro. Engko' rowa èonjhâng Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karna èssèna neng è dhâlem jhâng-onjhângan panèka termasuk sala sèttong maos sholawat dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kaulâ bi' panjhennengngan neng è sa'at samangkèn panèka jhughân èonjhâng, bânnè pèra' ghun tuan rumah sè ngonjhâng. Kaulâ bi' panjhennengngan ka tuan rumah termasuk idkhalus surur, tapè èssèna panèka neng è dhâlem maos sholawat dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr sadhâjâna ngaollèya syafaat dâri Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhâlem jhâng-onjhângan jhughân, nèka bab jhâng-onjhângan bâi, nèka pon la sajjhâm ta' kèra marè bab jhâng-onjhângan panèka. Neng dhâlem jhâng-onjhângan panèka jhughân bâdâ silaturrahim, nyambung sanak famili. Mèlana panjhennengngan panèka ta' kèra ngonjhâng sè jhâu kaadâ', mon sabellunna tan-tarètanna panèka èpakompol. Mon sabellunna ghâ-tatangghâna panèka èpakompol, panjhennengngan ta' kèra ngonjhâng sè jhâu kaadâ'. Pastè sè semma' kaadâ'. Pastè tarètanna panèka jhân jhâuwâ bâdâ kamma, pastè èpakompol sareng kaulâ bi' panjhennengngan. Kaulâ bi' panjhennengngan ampon ta' kaangèlan polè, ampon ta' kasamaran polè, ampon. È dhâlem silaturrahim panèka nèka sè bânnya' sè kaloppaè sa'at samangkèn. Buktèna bhâi neng è tellasan-tellasan arèng sa'at samangkèn panèka. 3 arè pèra'. Mon dâpa' ghi'. Pa' arè ghânèka pon amang-mamanga ka tegghâlân ghânèka pon. La, mon ta' anu pon kadhâng atellas katopa' kaadâ' panèka. Padahal okoranna mon sè kona panèka tellasan katopa' nèka bâtes untuk silaturrahim, walaupun silaturrahim adâ' bâtessa. Orèng atellas panèka. Kadhâng mon è compo' ta' mon ka'enjâ ta' onèng kaulâ ka'enjâ mè' asara'an kèya kèra jhâ' padâ bhâi bi' karanang panèka. È compo' panèka kadhâng mon atellas la 3 arè la marè kadhâng. Mala kadhâng kabhuru atellassa katopa' kadhâng. Padahal tellasan katopa' kan setiap powasa'an, panèka setiap tellasan kan kodhu bâdâ powasa'anna. Setiap tellasan kan bâdâ powasa'anna kodhu. Mon powasa'an Ramadan, tellasanna tellasan ghâruwa, tellasan Idul Fitri. Mon powasa rè ajâ nèka dhâggi' nèka. Nèka rajâ ghânjhârânna powasa rè ajâ panèka. Orèng bhâi mon apowasa rè ajâ tangghâl 8 kèng satèya ta' patè bâdâ rèng apowasa rè ajâ napa. Jhâ' nyaman ngacelpak anu, makalowar roko' panèka. Sampèyan masa' ta' kacapo' jhâ' kaulâ kacapo' napa. Tellasan rè ajâ sarat sè wajib. Apowasa mon sè lambâ', enten sonnat mon pola. Sampè' èkoca'aghi bârâmpa arè powasana tellasan rè ajâ? 2 arè satogel. Padahal adâ' powasana satogel panèka, kapan la powasana 2 arè, 2 arè. Satogel rowa arowa sonnat imsak, ya. Sonnat imsak, sonnat ta' aèr-dhâ'âr. Sabellunna panjhennengngan ka masjid, ghâruwa sonnat ta' aèr-dhâ'âr. Bhidhâ bi' tellasan Idul Fitri. Mon tellasan Idul Fitri, kaulâ kaman-kaman nèka, nèka bab sonnat èstona nèka. Mon tellasan Idul Fitri, sonnat panjhennengngan adhâ'âr ghâllu. Sabellunna ka masjid, sonnat adhâ'âr ghâllu. Ko'-roko'an ta' napa bhunten. Nèka sonnat. Mon tellasan Idul Adha, sonnat panjhennengngan ta' aèr-dhâ'âr sampè' marè tellasan. Ghi' kor sè apowasa sè 2 arè, sè satogel sè apowasa, bulâ powasa sè satogel. Imam masih la palagghu, malè ta' bit-abit dhirâ neng masjid. Ma' bâdâ kèyaè ator ra'yat tajâ'ân. Èsoro'an, è compo' kadhâng. Rebbhâ'ân èsoro pakancang, bit-abit, bânnya' lakon padâ nèko è bengko. Dhâddhi kèyaè dhika ma' cè' abiddhâna mon ta' kèra ca'-bâca'an, ta' kèra. Bâdâ sè kowa è compo' panèka. Nèka mon pon kèyaè ta' buwât nèka, nga' ghânèka jâdân. Polana kèyaè samangkèn nèka pon la, mon tingkatanna kaulâ bi' sè ju'-toju' è adâ' nèka, pon kèyaè ta' patè buwât, pon. Artèna pon enga' pentèlla tasbih wala. Dâremma pentèlla tasbih mon kèyaè nga' kaulâ-kaulân nga' nèka nè? Iyâ bâdâ. Ta' èbitong, tadâ' èkaposang. Kan èngghi 33, berarti kan ta' maso' bitongan, loro adi. Mana bâdâ rèng awirid 34 adâ', 33. Dhilâ anu èlangkap. Tapè mon dhilâ tadâ' èkaposang, enjâ' kèyaè jârèya ma' rang-malarang, ra. Engko' asèra la ta' nemmo kèyaè la. Èkaposang. Mon dhilâ bâdâ, ta' èbitong, bhunten. Nèka mon la nasib, oh, mon kèyaè lambâ' kan buwât, mon kèyaè sè kona nè. Oh, buwât kaulâ kacapo' ghi' ngajhi lambâ'. Neng sakonè' la calodhuk-calodhuk dâteng wali santrèna. Napè dhika? Huh, Ana' bulâ matoro'a. Adu, toro' andi' ana' sè bhâghus, yâ. Bu, alhamdulillah, pon tao ngajhi ana' bulâ. Hatam Qur'anna pon, Qur'an kènè'en hatam. Wo, ghenna, Pak, nèka. Pon la marokpak pon, adu. Ajâm sè rajâ rowa pon. Bi' apa rowa? Bi' tè-ghettè rowa. La ghenna, ghenna pon dhâddhi. Satèya. Ma' entara ka èntarè can bân bulânna, can. Sè kadhâng ngajhi la moro-moro èpatoro' pèra'. Terro karebbhâ, terro andi' ana' sè soleh, sè bhâghus. Sapa jârèya? Ta' onèng kèya, dâ', noro' bunte' ka'dinto ampon bâdâ. La temmo ambu, temmo ambu kèya pas. Nèka pon, la, nèka kaulâ bi' panjhennengngan bhidhâna sareng para ru-ghuruna kaulâ bi' panjhennengngan, sareng para bângaseppona kaulâ bi' panjhennengngan. Coma malar mandhâr sadhâjâna panèka èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem jhâng-onjhângan panèka bâdâ silaturrahim. Silaturrahim panèka bânnya' manfaatta. Di samping jhughân mon ca'na kètab panèka silaturrahim panèka èpalanjhâng ka omor, èkalanjhâng omor. Orèng mon bânnya' silaturrahim nèka èpalanjhâng omorra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem artèan lanjhâng omor panèka bânnya' alako kabhâghusân. Jhughân silaturrahim panèka barokana fadilana silaturrahim èkaghâmpang rajhekkè. Samangkèn kan bâk serret rajhekkè panèka èngghi polana ta' patè silaturrahim orèng panèka. Wah, lambâ' nèka ghi soghi orèng lambâ' nèka. Bâ èngghi jhât mon èokor bi' dhunnya lowar panèka soghiyân rèng samangkèn. Tapè mon jhâ' soghi nèka bânnya' macemma soghi, Pak. Soghi nèka bânnya' macemma. Bâdâ soghi harta. Soghi harta nèka èngghi bânnya' dhunnyana. Sapèna bânnya', tegghâlla bânnya'. Tapè resiko nè orèng soghi harta kèya. Mon ta' èdhâsarè kalabân soghi atè. Bânnya' sapèna papètto', kèng èobu dhibi' kakabbhi, kan malarat hakèkatta panèka. Bânnya' tegghâlla, misal, ahektaran, ètamennè rawit kakabbhi, misal, kèng èlakonè dhibi' kakabbhi. Kan takèr raddhinan rawit, tèmbhâng orèng, takèr panèka. Dhâddhi, soghina bânnya' macem. Bâdâ soghi kasab. Soghi kasab nèka, nèka anu nèka, biyân jhâ' parasaan, ghi. Kaulâ bhânta napa bâdâna, dhâggi'. Jhâ' ma' kèyaè jârèya gung-sènggungan, ta' jârèya. Ghi' bhuru nèngè dhiyâ, enten kaulâ bâk segghut kèya kanca panèka. Ghi' bhuru la'an. Bâdâ soghi kasab. Soghi kasab nèka bânnya' ghuli adâ' ollèna. Alako malolo. Nèka soghi kasab nèka. Mon carètana kan bungkol malolo kan kadhâng. Bulâ andi' bisnis neng è Karang Tengah 20 juta dissa'. Nèko èpanga' nèko anga' nèko. Neng è jeddhing dhibi' nèko kan bâdâ orèng sè malottor nga' ghânèka. Neng è jeddhing, saporana bi' Pak Tenggi, mè' teppa' ka Pak Tenggi dhâggi' pèra' kaulâ nèka. È jeddhing nèko pon la 50 juta, mano'an. Lè-ollèna tadâ', bânnya' lu lèncè'en pèra'. Adâ' anona sakalè, jhâ' sè nganu, ora bânnya' kembhânganna, jhâ' sè ngapenca'. Adâ' sen sakalè. Nèka soghi kasab nyamana. Amancal malolo. Ollèna teppa' ka jubun. Ora soghi kasab nyamana. Bâdâ, lho, coma kakabbhi panèka soghi dhunnya, soghi kasab panèka, mon ta' èbâddhâi, èdhâsarè kalabân soghi atè, nèka lang-palangnga orèng, jhâ'. Orèng bhâi mon soghi dhunnya ta' èdhâsarè kalabân soghi atè, ruwet odi'. Ruwet odi'. Andi' sandal cè' bhâghussa mon pola. Mellè takèr ratosan èbu. Kèng ètèngtèng malolo. Èangghuy samènggu sakalèyan pèra'. Kan palang nèka. Jhâ' sandal jhât kennengnganna è soko. Mellè rang-larang kaangghuy èangghuy soko. Kèng ètèngtèng malolo. Kan palang panèka. Nah, andi' sarong misalla pon cè' bhâghussa saghâllu. Nah, nèka conto anona nèka. Conto ghâmpangnga, karo. Adâ', ta' èangghuy sakalè. Ta' èangghuy sakalè. Èangghuy pèra' ghun bâ'na kan palang panèka. Dhâddhi soghi dhunnya mon ta' èdhâsarè kalabân soghi atè, dhâddhi palangnga ka abâ'na kaulâ bi' panjhennengngan. Sapanèka jhughân soghi kasab. Soghi kasab panèka mon lambâ' kan rang-rang rèng soghi. Coba bhâi ca'an soghiyân rèng samangkèn rèng lambâ' nè. Tapè ma' lambâ'ân rèng lambâ' sè konslet nèka sè ka'emma. Rèng lambâ' nèka lambâ' luar biasa lambâ'ân rèng lambâ'. Kaulâ ghi' kacapo' masa kènè'en kaulâ panèka. Nèka ta' osa hadis-hadis, tan. Sampèyan ta' osa takèr akaca ka kètab jhâu ghâllu. Ta' osa takèr acarèta Kè Sufyan jhâu ghâllu. Ta' osa takèr acarèta Kè As'ad jhâu ghâllu. Acarèta jhujhu' bhâi ta' mampu. Panjhennengngan kaulâ yakin, kacapo' panjhennengngan panèka, Ka', bu ma' takèr ta' kacapo'ana. Jhâ' bânnya' sè aseppowan bi' kaulâ panèka. Mon la osom jhâghung rowa. Aro ta' èyan, ta' èpolong rowa. Sè dufiri kadhâng. Bâh, ma' èdina nèko, bâh, dina ghânèko. Mè' tatangghâ bulâ bâdâ sè terro. Mè' bulâ tatangghâ dissa' pon la'-kala' pon bi' aghun nonowa dhika. Mon pèra' ghulâ setiap anu andi' rajhekkè pastè ngolop jhâghung, ya terrè ka tatangghâna panèka. Nèka dhâri lambâ'ân para bângaseppo ghulâ bi' panjhennengngan. Mèskèn, mèskèn. Mon samangkèn, biyân, andi' jhâghung. Robbhu sèttong mon ta' lagghu ka Pa' Tèngghi panèka. Robbhu sèttong panèka. Kemma RT-na. Anapa? Bâh, ghulâ jhâghung akan empè'en ko. Mon anu ta' anu, nyi-nyinyin, ghârâ bânnè, ro cerrè', ro ajâ dan la. Lha nèka pon bhidhâna ghulâ bi' panjhennengngan sareng para bângaseppona ghulâ bi' panjhennengngan. Mèlana orèng panèka èdhâsarè sadhâjâna panèka kodhu èdhâsarè kalabân soghi atèna ghulâ bi' panjhennengngan. Soghi abhâreng bi' atèna ghulâ bi' panjhennengngan. Mèskèn jhughân mon abhâreng bi' soghina atè, ghi' nyaman odi' panèka. Mèskèn tapè soghi atè, ghi' nyaman odi'. Pastè asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huh, alhamdulillah, ghulâ èpacokop ghulâ jhân ampon andi' jhâghung nèng du ibu sakabbhiyânna nèko sataon. Ghi' èpacokop bi' Pangèran, ghi' èpanemmo bi' din sè bâdâ fi malal mandhâr èpabarokah sareng. Nèka kan jauh lebih manfaat, jauh lebih penting, jauh lebih barokah ètèmbhâng bânnya' tapè ta' pernah asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bâdâ orèng, tibân orèng kan ta' padâ panèka. Jhân pon la andi' sapè tello'an, korang malolo. Huh, jhâ' sè ngabudhu kembhâr ghi' kan nya'. Sè la èpabudhu, ghi' terros sè kembhâr ghi'. Ta' ngabâs-ngabâs ka attas malolo, ta' ngabâs ka bâbâ sakalè. Mèlana malar mandhâr sadhâjâna panèka, kaulâ bi' panjhennengngan panèka, malar mandhâr èpabaroka'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaodi'ânna kaulâ bi' panjhennengngan. Barokah panèka, nèka mon ca'an bhâsana rèng towa kona. Barokah nèka kaulâ bi' panjhennengngan nèka pon barokah. Sangkèn ta' osa enten kaulâ ta' tècè' onènga ka masyarakat rèng Jhâbâ nèka. Nèka na' arebbhâ kadhiyâ panèka nèka. Mon ta' èpaberkat dhu dimma ollè pèssè panèka. Jhâ' ta' ollè bâjârân rèng kanja panèka. Bayangkan bhâi andi' ana' misalla kaempa bân arèna panèka. Lakè binè, kadhâng ta' andi' tan, èpacokop bi' Pangèran. Mon pas èbitong, andi' ana' pa'-empa' satu kali makan 40.000. Laèn eppa'en bi' emma'en kèya. Kan berarti 60.000, dhu ka'emma sè ollè pèssè ka kaulâ bi' panjhennengngan. Ghi' kellar makompor kadhi orèng sabânnya'an kadhiyâ panèka. Ghi' kadhâng aèdhâ'âr sè mon ta' kèng bâdâ barokah sè manimpa nga' kaulâ bi' panjhennengngan. Dhu napa nga' kaulâ bi' panjhennengngan panèka? Mèlana kodhu salalu asokkor. Mèlana mon rèng lambâ' panèka pastè ta' lopot dhâri asokkor. Asokkorra jhughân ngala' dâlem Al-Qur'an, "Anisykur li wa li walidaik." Asokkorra bâ'na dâ' ka sèngko', dhâbuna Allah, bân dâ' ka rèng towa duwâ'na. Pastè panèka. Rèng kaulâ bi' panjhennengngan pastè para bângaseppo pastè ta' lopot dhâri Allah bi' rèng towa duwâ', pastè panèka. Adhu, bâ'na dâmma'a la, ma' la andi' sapè duwâ'ân bâ'na ma' la adaftar. Huh, bulâ mon ta' kèng ollè barokana rèng towa bi' ghuru, ta' nga' nèko, ta'. Pastè èsambhungngaghi sè asambhung dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapè capo' rèng ka'enjâ samangkèn, ècapo' pon bisa matatthang dhibi' empèyan. Adhu, ma' la kellar mellè sapèda motor, Kè'. Dimma, woh, mon ta' akal bulâ lèng-lèng, dhu napè bulâ? Jhâ' bi' mama' ta' èberri' salolos bâlâkka' bulâ, bâlâkko. Kaneppa'an sè sala la. Sènga' kalowar kemmè, kalowar dhâri kemmèn sapa jhâ' nowa takar. Kaulâ bi' panjhennengngan salama 4 taon sapa sè arabât, mala dhâri syafaqana para bângaseppo kaulâ bi' panjhennengngan, ta' rèla kaulâ bi' panjhennengngan panèka dhâddhi orèng mèskèn, ta' rèla, bhunten. Kadhâng nalè'è tabu' para bângaseppona kaulâ bi' panjhennengngan, kèng dhârma mèkkèrè na' potona panèka. Mala mon sèkona panèka malèlèk, ta' parlo ngakan dhibi', mon ta' kèng ana' adhâ'âr sè nyaman kaadâ', abâ' nèka ta' arassaè kaadâ' sè dâ' kadhâ'ârân sè kakanan, dâ' kadhâ'ârân sè nyaman panèka. Mèlana syafaqona rèng towa panèka ta' nèng èokor kalabân syafaqona ana'. Pon panjhennengngan pon paomessè ka rèng towa panèka, ta' cokop, ta' satètès pon panèka ghi' korang syafaqona ètèmbhâng syafaqona para bângaseppo kaulâ bi' panjhennengngan. Mèlana kaulâ bi' panjhennengngan torè du'aaghi bân kaulâ panèka cè' bhungana panèka, mon bâdâ ana' èkhitan, mon bâdâ ana' pas èsalameddhi nèka ana' panèka, nèka sè terakhir ampon, ana' panèka termasuk jariyah. Kaulâ nèka segghut panèka nyampèyaghi. Kaulâ nèka cè' artè'è jhubâ', ghi, cè' artè'è jhubâ'. Ollè kaulâ bi' panjhennengngan panèka pon dhâddhi orèng budhu. Ollè kaulâ bi' panjhennengngan panèka pon dhâddhi orèng sè bucco' sakalipun ta' masalah, bhunten. Ollè kaulâ bi' panjhennengngan panèka dhâddhi orèng sè jhubâ' ta' napa, bhunten, ta' masalah. Tapè jhângan sakalè-kalè na' poto kaulâ bi' panjhennengngan panèka dhâddhi orèng sè bucco'. Tapè jhâ' sampè' sakalè-kalè na' poto kaulâ bi' panjhennengngan panèka dhâddhi orèng sè jhubâ'. Tapè jhâ' sampè' ana'na ghulâ bi' panjhennengngan panèka ta' bisa aladhinè ghulâ bi' panjhennengngan sè bisa nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Allah, nyambhungngaghi abâ' dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa polana? Karana ana' mon ca'na bhâsana rèng towa panèka, bângaseppo nèka ghântonganna atè. Ana' penerrussa ghulâ bi' panjhennengngan. Mèlana mon dhâbuna Kanjeng Ghustè, "Waladun shalih yad'u lah," dhâddhi jâriyân ghulâ bi' panjhennengngan. Penerrussa ghulâ bi' panjhennengngan. Abâ' bucco', bânnè ta' napa, èngghi pon nèka pon la kadhung jhubâ' nga' ghulâ bi' panjhennengngan. Tapè ana' mon pas dhâddhi ana' sè sholeh, ghulâ bi' panjhennengngan matè, mèlo dâ' ka kabhâghusânna ana'na ghulâ bi' panjhennengngan. Ghulâ bi' panjhennengngan panèka jhubâ' mèsalla pas matè dâpa' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem kabâdâ'ân èsèksa, tapè ghi' andi' ana' sè sholeh, ta' osa takèr adu'aaghi, ghân alako bhâghus bhâi. Ghulâ bi' panjhennengngan panèka pastè ètakèrèm dâ' ka kalakowan-kalakowan bhâghussâ na' poto ghulâ bi' panjhennengngan. Mèlana kaulâ ngarebbhâghi enten bânnè polana kaulâ nèka andi' pondhuk nèng Coppo' bhunten, pangajhi pottrana. Pangajhi neng kanjeng. Kodhu pangajhi neng kanjeng. Mon paloto ghuwi. Kaulâ ta' onèng ka kèyaè-kèyaè kanjeng, pangajhi neng è langghârrâ, pamarè ongghuwân. Minimal onèng maos Al-Qur'an. Minimal onèng maos suratil Fatihah. Panjhennengngan jhâ' sala ngartè ana' panèka, ngartè ana' nèser ka ana' panèka èyemmong kalabân emmongan-emmongan sè neng è lowar, neng è nalarra manossana ghulâ bi' panjhennengngan. Ghi' ana' la omor lulus SD, lulus SMP misalnya, lulus MTS, èmellèyaghi sapèda motor. Bâ, empon bânnè nèser nyawana panèka. Masa-masa nga' ghânèka, masana bâkto talabul ilmi, nyarè èlmo. Bâ, sè pettè ka ghulâ bi' panjhennengngan kan pala. Ghulâ bi' panjhennengngan ta' ollè bhunten terlalu berharap ka ana' è dâlem urusan kadhunnya'an. Abâ' cè' mekkengnga, misalnya kaangghuy mèkkèrè ana', empon ta' ollè. Ta' ollè, bhunten. Ana' nèka bahasa bhâghus kèng kaulâ ta' korang bhâghus, ghi. Nèka pastè serrèng terjadi neng è masyarakat, baik neng masyarakat kanjeng ataupun neng compo'. Kaulâ segghut mon bâdâ na'-kana' santrè namoy ka compo', "Bâ'na andi' bârâmpa sapè?" "Ampon andi' lalèma'." Kadhâng kan ya, pajhujhur, "Èngghi." Ta' kamekka' abâ', buh, mèkkèrè ana' abdhina. Bâh, ampon. Jhâ' terlalu pèkkèrè ana' urusan kadhunnya'an. Dâ' remma, sangkolè duwâ'. Ghulâ bi' panjhennengngan panèka andi' ana' jauh lebbi molja panèka mon pas èghibâ ka Mekka, pas èdu'aaghi ka Mekka, kan molja'an duwâ' panèka ètèmbhâng dhunnya panèka. Bâh, mon dhunnya tan-tarètan, biyân. Ma' takèr ghân, anu, pas sadhiyâi, nah, sajeddhing nèka, tanan. Tapè andi' ana' sala rak-rak, biyân, bisa tadâ' samalem pèra'. Sè la dâ' iyâ tadâ'ân, anu, napa ta' èsengaja rowa kadhâng. Tadâ'ân kadhâng samennit tadâ' kadhâng. Mon pon kadhung sala rak-rak. Ana' mon dhilâ pon masola, ana' pon sala rak-rak. Wuh, nèka jauh lebih bahaya, Pan. Mèlana, bâ' èngghi toronnaghi jhunoi bâgi ka sapa dhunnya, Pan. Kèng coma jauh lebih penting dhunnya panèka, jauh lebih penting pojhina rèng towa. Iyâ la engko' ka Mekka'a, dina ana' jân ta' mèlo apa, èdu'aaghin bi' engko' neng è Baitullah, èdu'aaghin bi' engko' neng è Multazam, èdu'aaghin bi' engko' neng è Raudhah, èdu'aaghin bi' engko' neng è Masjidil Haram, èdu'aaghin bi' engko' neng è, jauh lebih molja ètèmbhâng dhunnya sanya', bâ' dhunnya empèyan. Jân empèyan sakalèna, mon ta' napa nyamana, mon ta' aghândhungngaghi dâ' ka Allah, mon ta' mapasra dâ', masè tabuna ègis-gis bi' kaulâ bi' panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Masè tabuna sabâ, tegghâl, ègis-gis bi' kaulâ. Korang sè èdhâ'âr. Masè tabuna kaulâ bi' panjhennengngan, mèlana kaulâ bi' panjhennengngan jhâ' leppas, kodhu asokkor. Asokkor nèka akaso'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èberri' rajhekkè sakènè'a nga' napa. Alhamdulillah, mèsalla pon marè alako, ngala' terrep satengnga arè, dinjân sakonè', mèsalla ollè 30.000. Alhamdulillah, engko' èpanemmo rajhekkè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, la cè' bânnya'an rèya, la cè' cokoppa, din sè bâdâ malar mandhâr èpabarokah. Nèka kodhu nga' nèka. Wah, sè sampèyan èparèngè rajhekkè ghi' kadhâng nongghâ' ka Pangèran, ghi', ghi' kadhâng, kadhâng ghi' dâ' remma ka Pangèran, ango'-ngo' ka Pangèran. Mara mandhâr sadhâjâna panèka èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè maos suratil Fatihah. Malar mandhâr ana' panèka tantona mon adu'aaghi ana'na orèng, bânnè mereka ana'na orèng malolo. Ana'na kaulâ bi' panjhennengngan pastè èpamèlo. Sènga' nèka ghi, nèka ngastètè ongghu. Dhâbuna Kanjeng Ghustè nèka, rè Madhurâ pasaos panèka. Dhâbuna Kanjeng Ghustè, orèng sè apèsowan ka rèng towana rè, bânnè polana apèsowan ka rèng towana dhibi'. Tapè apèsowan dâ' ka orèng laèn, berarti mèlo dâ' ka pèsowanna dâ' ka rèng towa dhibi'. Ghulâ bi' panjhennengngan misalla pon cè' bhâghussa tèngkana ghulâ bi' panjhennengngan ka rèng towa, tapè soka apèsowan dâ' ka rèng towana orèng laèn, berarti apèsowan dâ' ka rèng towana dhibi'. Sabhâligghâ jhughân orèng, mon adu'aaghi orèng laèn, mon adu'aaghi orèng laèn, nèka mèlona ka abâ' dhibi' kaadâ'. Misalla adu'aaghi panèka, nèka sè èpamèlo ana'na ghulâ bi' panjhennengngan kaadâ'. Bâ' èngghi nèka pastè mèlo, pastè mèlo panèka. Bân jhâ' ka'-mangka' ka Pangèran panèka. Kan kadhâng orèng cè' mangka'an ka Pangèran. Sènga' èngghi, mon maca Fatihah tong-sèttong, kappa' enten Pangèran nèka orèng sè lambâ', dzat sè maha lambâ'. Dhâddhi, nga' kaulâ bi' panjhennengngan mon adu'a, khususan ila jami' ahli kubur, Al-Fatihah. Ghuru mèlo kabbhi. Perrèng kobhur sèttong, mèlo sèttong Fatihah. Enten bânnè nga' bhikang sèttong èbâghi rèng karobhot, bâdâ sè mèlo cocco'en. Bâdâ enten ta' nga' ghuru Pangèran, bhunten. Lambâ'. È dhâri dimma? Èngalla'aghi dhâri sèfat Rahman Rahimma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngalla'aghi dhâri sèfat kabellâsanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana adu'aaghi ana' neng samangkèn panèka, nèka toro' andi' ana' sè soleh, sampèyan. Torè sanapa kalè rèng towana kaulâ bi' panjhennengngan nyalamettè ana' panèka. Molaè dhâri 4 bulân, pon la èsèrè. Kadhâng mon kalebbiyan, mon andi' kakongangan, kalegghângan, 7 bulân, la èsalamettè polè. Terro andi' ana' sè bhâghus. Marè ghânèka pas molang arè bhâsana. Molang arè nèka mon can bhâsana kètab akikoh. Molang arèna, wo, ghânèka rajâ bhândhâna akikoh panèka. Kèka panèka mon lalakè' panèka sonnat panèka nyambhellaghi embi' duwâ'ân. Mon bâbinè' embi' sèttong. Mala sè sonnat bilâ? 7 arè dhâri kalahiran. Nèka bânnya' sè ta' onèng, nèka kadhâng kaulâ segghut ngonèng nyampèyaghi. Akikoh panèka 7 arè dhâri kalahiran. Ollè 7 arè dhâri kalahiran, sonnat èkikaè. Napa'an sè 7 arè dhâri kalahiran? Sonnat ènyamaè. Ènyamaè panèka lanjhâng, kaulâ tokang bhânta sampèyan jâdân. Èngghi nemmo ranca', èngghi lar-lar polè, ghellâ' la ngoca' sè terakhir nèka. Nèka lanjhâng, ta' napa èngghi? Dina dhâggi' langsung kèya, pas molè, pas. Ta' osa ngo'-ngo' sampèyan panèka dhâggi', puh, jârèya ma' cè' abiddhâ ta' kèrèng. Akikoh 7 arè, 7 arè sonnat èberri' nyama. Nyama panèka enten ta' pas kot, nyama nèka sonnat bâdâ tafa'ulla. Ghi bhâghus penting, bhâghus penting. Nyama bhâghus malolo tapè ta' tafa'ul nèka bâdâ bahayana kèya. Tafa'ul nèka bâdâ sè toro' bunte'. Kaulâ mon ollè acarèta bâdâ kaulâ neng è compo' panèka. Anyo'on nyama ka kaulâ. Nyo'on nyama, kaulâ langsung spontan ajâwâb. Kaulâ andi' ana' bhindhârâ. Parobâ lalakè', apa nyo'ona nyama? Oh, kaulâ pas paddhâng, nyamaè Athaillah. Can kaulâ, èngghi, jârèya ghenna nyaman jârèya, adâ' sakarana, nyamaè Atha. Olok Atho'en jârèya. Èngghi kan samangkèn nyama kan, enga' Zainullah nèka, nèka mon bahasa kerenna nèka ta' bânnè Zainullah bânnè, bânnè sè kon Bang Jen. Zen, Zen, Bang Jen. Tao nèng èolok pasèra nèka. Mon sè kona lalai ko. Dul Ghani, Abdul Ghani ko Dul Ghani. Ahmad Rifai ko Cak Mat. Mon la Mat-Mat nèka ta' tèpaju samangkèn panèka. Samangkèn nèka sè anu ko, sè meroket kakabbhi nyama. Bang Jen. Cè' Ridwanullah ko Cak Iwan. Pon la anu na pon. Pon la anyama Jakarta kakabbhi panèka. Mèlana nyama panèka, aduh. Mèlana bâdâ orèng mènta nyama ka Kè Nuri, Cak. Nyo'ona nyama, Kèyaè, sè bhâghus ka'dinto, sè bahasa samangkèn, sè kekinian. Terros, èngghi sè anu, sè ghenna pon. Nyamana bilâ lahir? Bulân Sabâl, kata. Oh, nyamaè anu jârèya, Arimbi Marina Fasya. Si, kan ghenna, wane. Arimbi Marina Fasya. Terros artèna, Kè? Iyâ, arè embi' marèna powasa'an. Bhunten, jhâ' nyamaè ka'dinto, nyarèaghi laèn bhâi, ta. Sampèyan nyama kadhâng. Nyamana kodhu bâdâ tafa'ul la. Bâdâ sè misalla nga' kaulâ nèka andi' emba nyamana Marzuki, misal. Mon enga' emba sè karana. Arapa? Nyamana Marzuki. Arapa? Emba nangko' nyamana Marzuki. Misalla, atabâ Syamsul Arifin, emban ko', arèya mon emban engko' Syamsul Arifin rè nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Mon emban engko' nga' rèya, rè lambâ', pabhâjeng arèya anu, bhâjeng. Nèka tafa'ul, jâ'. Bâdâ sè toro' bunte'. Enten ta' kor la'-ngala' neng è TV, jâ' ana' ènyamaè Inul Daratista, sampèyan. Ana' ènyamaè anu, èngghi jâ' bâ'-jubâ' ghâllu. Ana' ma' bhândhâi Yaya malolo bi' Nono, kambi nyarè nyama sè laèn. Sapa nyamana? Tola', ma' Tola' malolo, ca'an. Adâ' la Tola' rowa. Nyamaè sè anu, sapa nyamana? Abdul Ghani. Abdul Wahhab, Abdul Qahhar. Nèka sè mapan, nyamana palèng bhâghus panèka mon èsandhingngaghi dâ' ka Allah, mon èidhafa'aghi dâ' ka Allah. Abdurrahman, Abdullah, Abdu. Pokokna bâdâ Abdul. Atabâ Muhammad, Ahmad, atabâ Amin. Nèka palèng bhâghus. Kèng ta' paju Min Amin ro ta' paju la. Ji Amin ta' paju ra la. Nyama-nyama ro ta' paju. Sè anu sapa'an Ahmad Albar, nèng rowa ka bintang film. Sapa nyamana jârèya? Anu, sampè' nyaman kodhung ka nyama ana' kadhâng. Dauki, kadhâng Elzata misalnya. Nèka malar mandhâr èpabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè ghânèka ghi' molang arè. Marè ghânèka ghi' patoron ka tana. Patoron ka tana, èsalamettè ghi'. Anapa? Ngala' neng è Al-Qur'an, "Wa la tamsyi fil ardi maraha." Jhâ' sampè' bâ'na ajhâlân neng è attas bhumè Allah jârèya dâlem kabâdâ'ân sombong, dhâddhi èpatorona ka tana bhâi, èsalamettè. Ngandung bhâi, ghi' bânnya' macem. Torè du'aaghi malar mandhâr ana' panèka èpasoleha sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana'an kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ kong-langkong bâdâ sè bâdâ neng è dhuk-pondhuk sadhâjâna. Malar mandhâr èpadhâddhiyâghi ana' sè soleh, soleha sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpabhâjhrâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpamengka'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezekina malar mandhâr èpaghâmpanga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana salamet, èparèngana jhâuwâghi dâri bhâlâi, jhâuwâghi dâri musibah, ala niyatis shalihah, wa kullu niyatis shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.